2025-jıldıń eń sońǵı arzan kvartiraları usı boladı. Tez arada bul baha da kópshilik ushın tariyxqa aylanatın bahalardıń biri boladı. 488 million, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań. Allayar Dosnazarov, Kalinin aeroporttıń qarama-qarsısındaǵı qızıl dom, ázizler. Ayırım zatları qaladı, hámmesin de KAMAZǵa tiyep alıp kete bermeydi degen baha aytılıp atırıptı. Bir layk basıp, qattıǵa baxıtlı, quwanıshlı adam bolıp, satıp alıwdıń barlıq háreketlerin, ilajın, jolların qılıwıńız soraladı. 90 kodı menen 728 69 63 hám de 91 kodı menen 395 50 70 nomerlerine baylanısıw arqalı siz usı bir hájetxanası bólek, shomılıw bólimi bólek, Allayar Dosnazarov, Kalinin gúzarı boyındaǵı aeroporttıń qarama-qarsı tárepindegi ájayıp orındaǵı ájayıp kvartiranı satıp alıw jolların kóresiz. Bizden uzaqlaspań. Sizge jaqsısınan, maqulınan layk bastıratuǵınınan usınıs etiwde dawam etemiz. Keyingisinde kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.